Ingel amadi thawangi tainabada jagoi sabi apsara ama maithongne phizetne sabanne jobongi raslauribi ningthiba haiba rup adumak oiribi mishum haibi ama khongthang khuding nopurgi khonjelna jum jum sathek naina ipom hauduna laglabada thambal manbi khongdonna netlame uful lakta yataramba lainingba ado ahing atheng bani hangde kanagi thong thongnau ude thaza thawan atiya dasho adubo nujamagi saktamde ngan thoiri amamba marak aduda mathot karakpagi masik mangalna mit thaklashanu matagum asigum laba apsara asina laining banipa ado leimaida urabada haizarami ngakpiyu aibu swami amamba marakta yatarambana nanai aidi uja hodre adubu karigi aduk motlaba uphulakta leiribano lingsinsi aigi mongba iran yaida seba langjage pukning pennaba pukning penba haiba sida yauri mitrang haiba sangsargi kumhai materialistic world amagi chap charaba gun kaya phazabani haina mingthonba matamgi ireida tauduna hingba mapan thongi leiteng adubu kayam kuina chatkani pumnamak kem khigani mang khigani nongmadi asingba phasaba haibadudi nungda phumduna leibani aibu kauganu nupi macha aibu ni mantran tauranu hojik nangi nakta ai lakpagi matam natte adubu lakke nongma shoidana nangbu unarage matam mana mapung marai pharabagan ai nangbu unaba lakke hairami lainingba swami aduna kum ama phadringai basanta ritugi numit ama kaya phazai upal wapal anauba yeningna pik than usa khuding leirang chabun chabun liri sitpa nami baso nungshiba leinam puduna maikai khuding koina chatpakan matam aduda swami uppaguptana thengnare amuk mamangai gi jagoi sabi sakhen bido sahara dugi thongjinda hainau pambi makhongda laithong paklabi kana amana hanna yengbidrabi inthoklabi nujado kaya khetnaraba ngasigi numitka nahanwaigi ahing aduga kanana mabu yengbigani kanana mabu pambigani hangoinare kinare hundokpire matam aduda uppaguptana kunthaduna yengbirami inthoklabido matam bakta thangattuna ifallami hangoinarabido khauganglaba chinbal aduda ising irik inbirami nungshina taibirami manam nungsiba chandal hakchangda he mi nungsi chawraba kanano na hakpu ngasi aibu kongkhatpirariba hanglai nupi aduna nangi matam lakle nangbu unaba matam oire haina lakpani paukhumni lainingbo upaguptagi miyoiba aikhoina makeup thokpasi kham thengna warabagan mitna kanashu aigi damak uraktrabakan oigali aigi mi leiringai iral leiringai phasabagi napalna yomlingai asengba lambi ugande kanagi wata ningde jagoi sabi sakhen bido phasabagi napalna yomlingai upaguptagi wata ningadra maithongi phasabado mikup kharatagini haibada yaningadra mahakpo upaguptagi painting ado thawoina layikpa mamanaba amada purnana yekhale ma yamna pamjarure tegorgi perspective kaya thokna yengba yaraba sairing asi sel tingna atangba rang masana leiduna chawraba canvas amada yeklaba oil painting ni puraktuna thetle magi roomgi hek thongjinda sumina changsinduna yengi yambungna nahan makhai lai ma purakani hairido si oire kaino si oire haide mina sukwana yekhalaga purakli maktada asi yekhannaba hotnabada kaya wai nang khangbro aide yam phasadoiga malori adugadi asiro tumba chaba khangdana koichin chelido asigi saru khamba thoibigi saktam phasaba ma
नत्रगा राधा कृष्ण की मूर्ति फसबा अमा येखल्लमलबदि ख्वाइदै फजैयेना येखल्लिबा सिसु करीदा फजगे कनानोबु धमानबा अमा लेप्लिसिबो नुपीसिना कना उपगुप्ता हाइबदुनि बुद्धगी डिसाइपल अमा नुपीसिना जगोई साबि से आई वारी लीगे ताउसे वारी सितारगा लाई सिगी फजबा खंगलकनि हौरे एमो आई थबग याम लेको नंगी वारी का ताबा संगलो हैमा असीदनी से अइना साउनिंग लक्तोइसे यामबुंगी अमा लई नंगना हाइरिंखै सुम तुंग इल्लु याव हाइबा मीगी वाना तादबा अमा अदुदि कनाना ngamदोइबा मीगीसु अपाम्बा लई यामबुंगदौना अइना करी वा ताखिद्रगे तादे नहान चैराउबा नुमित चिंकारुसे हाइसु यादे नुमिदांग वाइ सुमांग लीला सानबदो येंगबा चसिसु यादे असी तोख्रो अइना बारुनी खुरुमलुसे हाइबसिसु कयादि कुइरे नोंगमता पुबिब्रो बोइचा होय इचन मचा होय नखोय पुना नहान वाइ चलेदुदि अमुक चटनिंगलसु अदुम चलु काइदेना अइना थिंग्ब्रो अइ याउद्रदि यादे का हाइकिब्रो अइना चैराउबगी चिंकाबसु नुंगदांग वाइ लीला येंगबसु अदुम नखोय चलिदुदि अइ याउबगी कई मथौनो हो येंगहनिंगेन तौबै वानी येंगनिंगदेदा येंगनिंगोय नुंगाइबा हितबा नुपानी नंगदि कना हाइरिबा सेरान तुरान नुंगाइबा हाइसिबु नोइना पीबा डेफिनेशन अदु खगलो अइशु अइगी मवंगदा नुंगाइजबा यामले नथंता का मनुंगदा लाइरिका वारी सानबदुरा अदुसु अइगी नुंगाइबनि खितंग गाइरे उरकलिबा अयेकपा लाई असिगसु वारी सारक्तौबा मीना भुथोए हाइनरबनि यामबुंगना मुरुम मुरुम सोनबदो ताबदा पंगाई हाइजिले सैत नंगबु थबग याम लई हाइदैने चलो चलो स्वाइदा मरै तौरन अदो कैदौरगे अनिको अई मरुप अमा यावबनिबा हंदक्ति अइंगोंदा फावरेबा यामबुंगी फुरित अमा लेगे लौदबा यारोइको नहामु बोइचादा पिथोखिबदो अइ साउनिंगिको सुमी नंग जा जा तौरकनुको अइंगोंदा करीनो जा जा तौरकनो हाइबो अइसे कना ओइद्रबो युमसेदा अइना पीबसे याम हंगोइब्रो एरा अदुमाइ ngangnуда असी हाइना पूर्णा सुमीदा ममित अनिदो हाइरब येंगई माने यानिंगद्रिबदो सुमीदा करी फावहनख्रबनो मपुकनिंग नुंगसिख्रबा जाला नत्रगा सावरक्कदौरिरा खन्ना येंगलक्पा मित्येंगनि चप चाना सुमी पिशुम अनिदो नक्सिनरमी पेंदबगी मित्येंग येंगलमी येंगोइ सुमी नंगना अइगी पुरित लैबगी कई दरकारनो अइ सेल थोकली इसाना लैजबा ngamde अदुगी मथक्ता उपुसिदा ओपार अमा पैदुना लेर लिटपा याब करिगिनोबा नंगना सेल तिंगना अइगी लैदोरिस अदुइ सरो नंगी कानगदोबा कैनोमदा दुम सिजन अदुना फद्रो मियोइबगी मरिसे नक्नरबदी अवाबदा नुंगाइबदा लोइना सरोग यामिनानिंगे याम्बो नंगशु अइगिदि नक्नबा मरि अमनि अइगी नुंगाइबा मिकुप्ता नंगसु यावहनिंग यावनिंगदब्रो हंदमुक्ति पूर्णा नोकमिरई अदुगा सुमीगी मनाक्ता चंगसिल्ले थेटलिबा उपगुप्तगी अयेकपा लाई अदुदा इंगित तौरदुना हाइरई नुंगाइबा सरुक मखै नथंता पेना नुंगाइ अइदिने उपगुप्तगुम नंगी ख्वाइदगी वारबा मिकुप्ता सरुक याबा लाकी हन्ना येंगलक्पदा नंगी कना लेपिनबा लैत्रबा कांदो अदुदा अइ नंगीदमक लेपलरगे यारेको असेंगबा पूर्णा होय हाइबगी मवोंगदा मकोक नोमी सुमी फगलांगदा थेटलिबा पेंटिंग दुदा ऑनसिंदुना सेकेंड खरा येंगी फजरकले हौजिक्ति ख्वाइदगी फजबा अयेकपा लाई ओइरकले मगुन चामा चामा थोकले मरो लोलकपगुम फावरई वारी सानिंगबा पोकले पूर्णा मेकअप खंगथोक थोई कोक चिकली चिकली तौदुना लेरमी तपना यावोंदुना हौगतलगा फमुंग मयाइदुदा मंगदुना ngaiहक फमली चुमना फंबा नत्ते खुरु कुंदुना फमलीबनी नुंगसिरबा मेक्रुप मनमगा लोइनना मेक्रुप की मैखु खरा पाइसिलक्तुना का मनुंगदुदा उंगलरे
Thoibi prap prap laigi kambi ama paiduna changlai aduga thangnaba upu mathaktagi karino ama kanna lami senga ama lautharaga onthorakpada ikhang khangi Songkha kaino dawridudi Purna kangkhal adu haidoklaga yenglai lawai lemphuda samna amani naishinaduna yungkhatlaga leiri ipha pharaduna Thoibi di nokninglakduna nokthore Tumba hugalakpasidi mi phunarubasi mangairene Lai khurumba horabo Loigadawreda inena ayamba takpagi thabak jara jara yangseli ithanta oiradi gyan mamadawni Lai phi setpa loikre isai phu ising haikre athen pot su katle hauzik lamlai gi khara ka thokhige pungbu kya darage nipan hele Purna phuk haugatle famlambadagi aduga praprap kumtharakle pung aduk thinglamni haidi khaludabani thazadana yamna thengkre ayuki chinya singdokpaga loinana irulu thokle asingba fi honglaga masu lai khurumi insangdi yamna longde khara tamak haba yaba yenglaga thongi Purna masado khitang nungai tabadona taw kok chikli chikli lai hola kadawagi manil khara adubo yamna kanna ngamdaba natribagi uthorakte mahausagum harau harau wari sai ayuki chak ising chaba loiraba matungda ahaldu thenba yumdagi thoklei Thoibi shu yawi lambeldu gari itak tai sajibugi irei puba nungsit chu setli nonglei nungsit ngasi nongmanini sida lakadawbagi mami ama ahalduna hairi Sajibugi nongsidi lin yaugal lin yaura abadine inkhol loidori pon kanagi kobi hangam loina phude kadawrin kumsidi haina hangam pambi phaniyam chawi aigi dine haino suma hi bhari da yalibani adu sune sajibugi nongda tangkhai ma chatkidawrin kari haino no ine makhal ani ahum hawe sarik haino su yawi Mamai ngangbi haino su yauri mullakanda bhari da pirakki ai Thoibi taplapna hairei atai haidi kaya pamudi haino sidi yam kalakje aidi yam pamje wari sana sana yoselakle ahal adugi yumdo rehabilitation home adudagi phana thaplami manadi khajikta chetlaga leibani hai adubo manung yamna changi ina kuppa yumna hena uba phangi sumang thelong sangoi yam phajana sai litana takhatuna saba wai shitna na taiba yum singdo ngasidi kaya ningthire wapal na tekthaba makhai hoba marakta yum amamam nungsit chelakpa khuding makhol thoi ge launa konthong kansilakpada pukri achauba ama leirame pukri dugi akoibada yengthau kungna howi adugi hek mathangda mamang sangoi adudagi shumang yum machanupa atombado hana thengnai mangolda phida thaduna ama saktakne ngahak wari tawraba matung Purna rehabilitation home romda thabakki changlubagi wa hai Thoibi di pude home aduda tawfam khangloi matam lenba wagani ningbanani Purnagi thabak loibaga amuk lawbalai ahaldugi yumda ngairamu haiduna thanamle Purna leiringaidadi karisu khalamde ma hek chatkraba matung akoibagi phibam hongbagum Thoibi masadu charangnaba ama phaure masak khangdaba lam amada ngarang nahanta thengnaba mi amagi yumda mathanta leibagi akibara ifon fungatuna chaning tana famduna leiba ngamdaba ama kaidawri bema inegi yumse hainadrabo kaishu tawde daine hainaida aikhoidane nongma chak chasi ai hauna thongge ichana janingba ama ibungo doctor di karamba ensang pamia madi ngakup ka morok atikpaga nakupiga thongba yam pambani aidi thongba se kaya haite adugi pijaningasu hautradi khanduna hekta kizaba aigya sinabudi itattatana thongi ngakup bazarda phangadi ai khoishidane
ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯎꯅꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯔꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯅꯤꯗ ꯏꯍꯦ ꯏꯃꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯠꯂꯝꯃꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯤꯡꯕꯗꯧꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯅ ꯊꯥꯞꯇꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯔꯤꯍꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯦꯁꯟ ꯍꯣꯝꯗꯨꯒꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕ ꯏꯃꯣꯁꯟ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯁꯟ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯁꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯁꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯍꯨꯞ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯇꯣꯛꯈꯤ ꯃꯤꯅꯠ 2-3 ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯨꯔ ꯑꯃ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯔꯣꯜꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯩꯅ ꯃꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯌꯦꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯐꯧꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯏ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯆꯦꯟꯅꯗꯅ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕ ꯍꯣ ꯀꯂꯛꯏꯗ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇ ꯐꯧꯔꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯐꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎꯅꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯔꯥ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯔꯥ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯣ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯌꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ
नुपीदुना हाइरई इंगेलेगी लाइबक्से नंग खंग्रो इंगेलेगी मरालसे माना लानबसे करीनो हाँ कईबो मिनाइनी मिनाइनाई थांगोइनानी सना कोनुंगदा फादुना पुरखिबा नुपीना पोकपा मचानिंगो अदुबु होमिन चौमिन्नरगले निंगथौ कोंदा तिल मजाई बेमा मजाई बुंगो सिंगा मरुप सानरे इंखलकपा माथोत कारकपददी मजाई बुंगो दुगा लोना हिरांग चिंदमिनरे लेरांग चिनरे करी थोए इंगे लेगी वारीरा थोइबीदी इंगक ngakle karino ngai haktuda lirakliba waridubo mari makhong isam samnadana adubu nupidudi na chungde wari makha tarai ningthongni ijat sokpa yade minai loinaba yade lan phaga mari thamba yade khangaba aduna ne minai nupido chingda loi thadokre awangba chingdolda macha nupa ama poi inthok pirakpagi mirai bibagi maichak to machagi saktam yengduna khangjai awaba pothapamni adubune kaya phatte miyoiba ningthogi machane haiduna mamagi mathadagi setuna puki kaya phatte punsi mai hingbagi asawai jarambado munduna pubi krabada kari oiramgani mama oibido nang khangbra dugi mato thoibi tingak ma khangde haibagi mawongda makok nomi nupido thoibigi manak nakna changsilaktuna piranga loinana taplappa anemba khonjelda nganglei chingda sa pi ingelei china da da ken kiba kalak ida nang kaina bagi meja khangbra inthong pirak bagi chaina di tu chungkre haina da ba ihul aduna masa pumba thauri ta duna yetsilak bago phongat lei leptuna leiba ngamaktre mai leiduna hobe imung lom da lai imung thong hek kansin baga tumin lepi sor chaning tana honnanaba hotna jai masado karigino kaishu leitaba waduda asuk charangnaba asuk mingamdaba matau uthokliba masibo normal oiba human behavior ni haigadra emotion ni haigadra natte normal oidre tawfam thoktaba phawfam thoktabani nong mamit khangkha khaglei akanba khonjelga loinana imungdo nong mangsin khibagi kharam mamle mapanda thoke khana leithorakpaga mi ama thongjinda kansilakpaga mapa chane thoibi mihul thahul paithokre khangduna lawi ima karino ne sana khonjel du tabada prap changsinduna mangda lepliba purnada koli masadu nikle ngai haki emotion aduna akiba aduna tension sagatluba pumba tapna kem tharak bagini adumna tawraklabadudadi purnadi pakhatle kari thoklabanu khanna hangai tahana kaidore kanana kaidorino kashtaude yomalase seinai kaidore inidi kadai jakragi kashu tawdraga nangna toise kaino kashu tawdaba yabro nasa pakhatlise kaidobaino thoibi kolibadu thadoi nungsha sor sangno hondokladuna purnada tatu yeng mana haidoriba wasi purnana thajagadra adubu hainingi maphamsina ibani kaina hangadaure maphamsina aigi nupabu phaduna thamle somda purnadi mihul lawai lempuda hullabani thoibina oiramliba phibamdo sakphamdu ubada pakhat khrabani masu kanana kaidauraba jatno kari haibirabano kari tawbirabano khanbada khutum krak tashin bahuraklabani tanjaduda ahaldu changlai
lamyaida animak leeptuna leirambaduna ingak ngai. Purna saurakadaure haiba thoibi masakta uraklabadudadi prap hairai. Asida nupi ama thengnarubai kainom tawkhra isase. Adoine. Kanano ne bema nupi hairisibo aikhoi sanaro. Khangde nupi ama polangkhoktai phi lokselam isai su se. Ahaldu nokthore. Mane aikhoi sanani. Khara kainom tawbani. Aina haibadune ibungo doctor nupi macha ama lei haibado. Nungthi mangbasida haurakli oiramni. Soidanane magi hongnabi mathong chadabado tawramlani ni. Ibemadi hainaramlaroida tawrise. Aishu santanbada khara thapto urene. Hauzikta ne tarakle Purna madi kari thokla jatno WakhaL yona khanjinba haururabani. Thoibigi pakhatba hainadaba mataudu ubada kuithana leibai wa haidre yum halase haidana thorakle. Numit ado nong haithai sajibugi ahanba nongni nungsit yauna chui yumgi thongnau lonsilli mapanda nungshitna hombagi makholdi adumak tai. Maisu mutkhiduna candle oina thali. Purnadi hek halakpaga masa nungaitaba henjili. Chathoklubagi masa thindoi. Makoksu chikpana haigatpa ngamba natre. Phamung changduna hipkhibadagi haugalaktre. Thoibina changlaktuna nakalda famle. Aduga Purnagi kokta bam taibi. Tapna nambiraduna. Bamdo manamkal. Yam hapchilakan. Khonjal siri nganglai anabaduna. Kharathuna phanabani. Laihausu yauraba mali tawrisi. Asi haina faijup marul ama mathakta hapchili. Ingtham chanbagi mawong ubadudani. Ai chak asaba khita kamkhatlukige. Chakhom ama charaga hidak thahunaba. Hogatki tawbaga Purnana makhut pharai. Chatkin. Adum layo sida. Chakti kanan thongdoiba. Kona thong. Thengbasu natre. Konba yaba nattese. Hojikbu karim chadana kamaini hidak thadoino. Hidak to chadrasu yakini. Doctor masanaradi ngangnaba wai haido chumakadauri. Kaigino ai layo hairisibo. Akchangamdradi itom som hippase. Thawai nungaite. Pukning nungshire. Asi haina thoibi machin khumduna noi. Phaisub haifet sembiramlaga thuna thoklakle. Chakhumda sat paishinduna araiba khara sem saraga chak thongatle. Adubo mabukning adudi khitang charang khoirangne. Ngasigi thodok aduga halakpaga Purna nabaga mapa chanaba sida nungai jade. Thazaba haisisu angakpa ihulni. Sunglay leitaba potso thazaba haisina masak thokhanba ngami marul lolhalli. Araiba potso thazadrabadi masak mangi mami shamhalli. Makhoigi khongul sangsar asidagi muthatpa ngami. Masini. World is an illusion. We are living in an illusion haidoribasi. Phangba ngamdraba mirasa magi saktamda leikhrabasu nang aigi lam thongpham. Pak chawraba taibang asi maikai ngauduna chatlabasu. Nangi khongthangi tung illabadi nangna khut samduna purabadi. Chatki loiba naidraba lambel ado. Phangdrabasu lam thongpham. Yongamdrabasu aroiba lai. Khongchat adudi nanga aiga matam chuppa nanga aiga